Wah, gini. Gue jalan dulu dah, cari saran baru. Udah lah, banget pagi-pagi udah ngayak. Woi bang, Ngapain lu ngejedok baik lu? Ketika mau kagak ada penumpang lu. Saya lu, lalu tumben banget pagi-pagi udah ngayak. Kayak yang ketanda. Saya lu. Baik-baik kena denda. Ya, Lagian tumben banget ada kenapa? ribut. Ribut. Kalau jangan di mari, jalan di sana aman. Jalan di sini tabrak jadi oncom lo. Oh, enggak gue. Tamannya jauh banget. Gimana mana? Tahu. Ini sih berduaan aja lo. Kayak lo maju dong. Kan gak selamanya berduaan bang. Oh iya, gue baru inget. Kayaknya dia ke rumah sakit dah. Ngapain dia di rumah sakit, Riz? Sakit dia. Bukan dia yang sakit, tapi ini dah tuh. Lupa gue. Kayaknya sih ponakannya dia yang sakit. Oh, jadi begitu ceritanya. Iya begitu. Eh bang, ntar lu bang. Gue liat ada yang kurang nih dari lo. Kurang apaan? Acara sini nggak ada. Penampilan sih boleh, tapi yang kurang pasangan lo. Tidak. Ah, bentar lagi jadi nih baru nih. Ya, ini doang paling karpet-karpet itu. Misi bang. Bisik, ada duit ah. Bujuk dah. Belum juga gue petik nih gitar. Eh bang, lu lagi bikin apaan tuh? Bikin perahu. Eh bujuk, bikin perahu tuh kayak balek. Aku tahu, nanya lagi lu. Reporter aja lu. Kacau. Reporter kan gue pengamen. Udah lo sini bantuin gua aja. Hah? Bantuin? Oke, pengen gue lagi ngamen. Mengganggu seseorang yang sedang sibuk bekerja saja. Ah, cari juga kan balenya. Gak ada duit gue. Lihat gue habis bikin balai. Capek gua. Lagi balik buat apaan sih? Buat duduk lah, masa buat lari-lari. Ya udah bang, minta duit apa? Mau kagak minta sama abang lu. Sama gue lagi. Kan abang gue lagi di rumah sakit. Rumah gue nggak ada orang bang. Emak gue juga nggak masak. Ngapain abang lu rumah sakit? Nyuci, pakai nanya lagi. Ya sakit lah. Sakit. Ah, kemarin sehat aja. Bukan abang gue yang sakit, ponakan gue. Kenapa ya? Kayaknya ada duit gue. Apaan 2000 doang? Dapat apaan? Tambahin dong. Itu. 4000 doang. Yaudah deh bang, makasih ya. Iya. Hati lo. Iya. Lah, Mut, lu liat tau gak, Mut? Ada lu di sono lagi bikin balai Bikin katanya. balai. Yang bener lo. Kalau nggak percaya lihat aja sono sendiri. Gue mau jajan dulu. Jajan kita sono lo bergemuk. Iya. Pusing tuh bocah. Jajan lu. Gede kagak? Tukang pecel lele lo. Pakai segala bikin kayak gituan. Kagak ngaco nih gua buat bikin balik kan duduk ntar tadi. Buat anak-anak kan buat siapa lagi? Ah, begitu dong baru gue demen. Nah gitu doang apa ini? Oh iya gue. Ngiming-ngiming. Ngiming-ngiming. Ngomong-ngomong. Oh iya Saleh. Ngomong-ngomong. Lo kuliah jurusan apaan? Bisa bikin kayak gini aneh. Salah. Nih. Oh iya, nih maksud gua. Iya, maksud gue nih lo jurusan apaan nih? Bisa bikin kayak begini aneh tuh. Jurusan Tata Boga gue. Tata Boga. Tata Boga mah masak, codot. Nah tuh lo tahu. Udah, aku mau rebahan dulu. Sorry. Sudah, juga ya. Adem. Ngapa jadi lo yang rebahan di situ? Oke lah, jam berisik aja. Ini lo jalan sono no. Beliin ke kopi. Mantap mantap gue nih. Itu dong. Sulit banget lah lo. Gue beli kopi. Ini lebih ini kali ya? Suwe banget lo. Masa air lo. Awas lo, ketangkep lo.